kolmas korus. Yksi sisäpääs. Miekka. Sain meitä kättä. Panin on vaas. Kei vaas. Kurat! Sul läbi või? Ei, leidsime seadustikult vea. Tänasest alates on kõik tunniplaanid ühendatud. Mis asja sa teed? Sõnumit levitan. kiibigatasuja.ee Nalja teed või? Robert on ka natuke huvitavamaid hobisid. Nagu näiteks? Ma ei tea, aga näiteks marke koguma. Või tead, hakka liblikka püüdjaks. Palju sa saiti siis külastatud on? Mõned ikka on. Sellepärast ma neid üles panengi ju, et inimesed teada saaks, kust abi leida. Oleksid pidanud minema reklaami õppima. Oled valmis õhtul pähe saama? Vaatab. Saidil on midagi viga, ma pean ära parandama. Pidevalt viskab ette error 404. Jaa. Tean, mida tunned. Kuule, mulle läheb tänastu natuke pikemalt. On seal võtmed kasas. Ma ei taha, et mu toanaabri peaks kahe kinnis ukse vahel passima. Sa oled ikka loom küll. Karjaloom. Mitte üksik kunt. Sul algab midagi või? Jaa. Algebra. Pythagoras, mä en iljaks. Fermat-teoreemiga on tegelenud enamus tänapäeva matemaatikuist. Aga vähesed oskavad sellega tööd teha. Kes oskaks öelda, kuidas alustada selle lahendusega? Keegi? Minu matemaatikas on küll rohkem numbreid kui tähti. Põldmiline huumor. Mis juhtub, kui ma ütlen teile, et lõpueksami ülesanded põhinevad suuremas osas Fermat-teoreemi lahendusel? Ja teie olete? Robert Nool, vabandust. Härra Nool, mulle ei meeldi need, kes minu loengusse hilinevad. Eriti veel need, kes tulevad loengu lõpuks. Tule siia. Vabandust. Tulge tahvli juurde.
Väike test. Ülesanne on taapil. Nii siis. Fermat teoreem on üks keerulisemaid matemaatilisi probleeme. Selle avalikustas Pierre de Fermat 17. sajandi keskel. Esimene lahendus leiti sellele aastal 1995. Ja see põhineb elliptiliste kurvide ja modulaarvormide vahelisele suhtele. Lahendus oli tohutult pikk ja ma ei usu, et meie sõber kuigi kaugele jõuab, aga vaatame, kuidas ta läheb. Ma sain praegu ainult pool valmis. Aga ära järgmine kord enam hiline. Nii siis, kodused ülesanded ma teile andsin. Palun tegelege Fermaga. Töökust tuleb siin kasuks. Kohtume järgmisel nädalal. Robert, oota. Sul kukkus see. Aitäh. Päris vägev etteaste. Kus sa seda üldse õppisid? Mida? Seda matemaatikavärki. Tähendab see, kuidas sa kogu selle asja, selle Taniyama ideega ühendsid. See oli päris vägev. Jah, Taniyama, jah. Ma lihtsalt olen neid tema lahendusi vaadanud varem. Mm. Kus sa üldse tema ideesi tead? Mis sind üllatab, et keegi teine peale sinu veel seda teab või? Ei, ma ei mõelnud seda. Mulle vist meeldib lihtsalt probleeme lahendada või? Sellepärast ma kadetiks vist hakkasingi. Sa oled kadet? Mm. Lahe? Olen. Tähendab, kadet. Jah. Mis see on? Keebiga tasuja punkt EE. Ei, see on lihtsalt üks sait, mida ma hobikorras teen. Otsid õiglust. Sa oled nagu Batman või? Mm? Kangelane, keda Tallinn väärib. Ei, see on lihtsalt üks koht, kuhu inimesed saavad oma muredest kirjutada, kui keegi muu enam ei aita. Keegi muu nagu... No, nagu politsei või, ma ei tea, nagu iganes. Tõesti või? Sa arvad, et politsei ei tee oma tööd piisavalt hästi? Ei, ma arvan lihtsalt, et vahel inimesed ei märka seda, mis nende silmade all toimub. Mis siis? Ei midagi, lihtsalt huvitav hobi. Teised poisid mängivad jalkat, aga sina oled superkangelane. Jah, ma vist peaks minema nüüd. Jah. Aga näeb, või tähendab, loengus näeb siis. Jah, loengus näeb, jah. Aitäh! Jah. Kadri. Mu nimi on Kadri. Kadri, jah. Lõpetage ära, mida te teete? Viige tagasi kohe! Mis see tähendab? Pange maha! Te ei saa niimoodi teha, siin on lastekodu. Meil üldse ei huvita, mis majas sees on. Meil huvitab maja ise. Te ei saa siia kohale lihtsalt tulla ja asju välja vedada. Mis mõttes ei saa? Saame küll. Ei saa. Mida ma tegema pean? Kuhu ma lapsed panen? Ma võin maksta. Millega maksta? Mingi võimalus peab olema. Oli. Teie isaga oli võimalus. Tema võttis laenu, pani kinnistu tagatiseks. No, kõlge ei. Ma olen surnud. Kurv. Meie oleme valmis. Väga hea. Ja muidu, see siin on alles algus. Lähme! No, said oma plakatid kleebitud. Jaa, terve pakki. Ma pean selle saidiga midagi ette võtma. See jookseb pidevalt kokku. Krõpsu tõid? Jaa. Lahe. Ma mõtlesin enne tõsiselt, et sa peaksid natuke rohkem väljas käima. Aitäh, ema. Tõsiselt? Sa ju ainult, kas tegeled oma saidiga või õpid? Mis asja? Ma teen ikka ju muud ka. No, mida näiteks? No, igasuguseid asju. Jah. Tead, peame selle matši nüüd maha. Ma ei leppi enne, kui ma sulle pähe teen. Jah, kohe teeme. Kuidas loeng oli? Lihtne. Kohtasin ühte tüdrukut. Tüdruk? Nii, räägi. Mis ta nimi oli?
Professori või? Jaa, professori nimi. Tüdruku. Kadri. Kutsuda välja. Kule, mis ajast sinust sai minu elu treener, eh? Sellest ajat, kui ma saan aru, kui palju sul seda vaja on. Võiks öelda, et ma olen sinu keebiga tasuja. Kuule, tohi ma korraks sinu laptopist oma meili vaadata või? Jaa. Aitima. No tere. Tere. Pöördun siia, kuna keegi teine mind enam ei kuule. Minu nimi on Anneli Õissaar. Olen lastekodu Lootus omanik ja juhataja. Mind ja ma armsaid kullakesi tahetakse kodust välja tõsta. Meil pole kuhugi mujale minna. Kuule, kus ma ta viia võiks? Sisse. Et kui ma peaksin Kadriga potentsiaalselt kokku saama, siis kus ma ta viia võiks? Ma sain kohe aru, et midagi on teoksil. Mingisse restorani või? Kinno? Ei. Igav, Robert. Viida näiteks Tivolisse, tehke midagi aktiivset koos. Palun, kui keegi aidata saab, oleksin elu lõpuni tänulik. See lastekodu on nende jaoks ainuke koht, kus nad olla saavad. See on nende viimane... Korras kõik või? Anneli. Jaja. Tead, ma käin veel korraks väljas. A mäng! Jääb iljemaks. See Robert, sa said sul. Mis sellega on? Ma mõtlen, et äkki see on päris hea idee isegi. Sest olete kuulnud midagi või? Vabandust, ma ei tahtnud teid ehmatada. Kaebustega pöördutakse meil tavaliselt valmelauda. Ei, ma ei... Ja probleemidega samuti. Kadri Jõesu. Ahaa, Kadri Jõesu. Frappe, kahe kuulikuga. Mind saadeti akadeemiast siia. Akadeemiast? Praktikale. Sa oled kadett, jah? Olen. Ja mind saadati just teie juurde. Minu juurde, jah? Sa üldse tead, millega me siin tegeleme või? Tean. Näiteks see, et tagaotsitav on varas, kes on siiamaani tabamatuks jäänud. Siiamaani. Pane tähele, siiamaani. Varem või hiljem nad teevad kuskil mõne vea. Ja et ohvrid on olnud kõik eraisikud. No palju kadunud on, palju raha kadunud. Üle miljoni. Üle miljoni euro? Noh. Mis asja ta teeb selle rahaga? Noh. Ei tea. Aga mina näistun siin ja ootan. Ootan viimase operatsiooni labori tulemusi. Seda ma pidingi teile just ütlema, et labori tulemustega läheb veel umbes pool päeva. Mis kõrde asjandus see sul on seal? See on arvuti. Natuke uuem kui see. Natuke uuem kui see. Kurat. See on üks noormees näitas mulle seda saiti, et ta lõi sellise lähekülje, kus inimesed saavad kirjutada oma muredest ja siis üksteist aidata. Ta arvas, et politsei ei suuda kogu aeg kõike tähele panna. Lollus. Meie töö ongi kõike tähele panna. Ja sind ei saadetud siia praktikale mitte sellepärast, et sa sükste mänguasjadega tegeleks. Kui võrd sul paras ja kui midagi targemat teha ei ole, siis ole ja näe. Võtta need toimikud, tööta läbi. Need on meie sõbra varga viimased saavutused. Ma tahan, et sa seal kõik enne selle üksi pulgi selgeks teeksid. Aga kui sa midagi lugeda tahad, siis võtta mõni raamat. Raamat? Jaa, selline. Paperist. Trükitud tekstiga. Ise, täitsa ise pead lehti keerama. Nii palju head klassikat on välja antud. Kuritööd ja karistust oled lugend? Kuritööd? Jah. Ah, jah. Muidugi, ikka. Vist. Mine nüüd? Uskumatu.
Mida te jälle tahate? Te viisite kõik minema juba. Vabandust. Minge ära. Ma tulin selle saidi pärast. Te kirjutasite, teate. www.keebikatasuja.ee Ma ei uskunud lihtsalt, et keegi seda näeb või... Ma leidsin jah selle lehekülje ja ma mõtlesin, et ega see halba ei tee. Ma... vabandust, tule sisse. Kas midagi juua äkki, teed või kohvi? Teed, aitäh. Siit on jah kõik minema viidud. Lastel oli arvuti, meil oli teises toas oli telekas, peaaegu kogu mööbel. Peavad praegu madratsitel magama. Kuulge, ma räägin onuga natuke juttu, eks? Siis tule tagasi teie juurde. Ma ei jõudnud kindlasti tutvustada. Mina olen Martin. Ma olen Anneli. Ma õpin juurat. Vabandust, ma mõtlesin lihtsalt, et äkki keegi asjal. Hea seegi, et ma magistris olen. Usu mind, kui seadust tunda, võib kõigega hakkama saada. Räägi oma lugu nüüd mulle ära. Minu isa võttis palju aastaid tagasi Toomas Kruusi nimeliselt mehelt laenu. Suure laenu, et seda maja osta. Aga nüüd on mu isa surnud. Kas Toomas? Ei. Isal oli infarkt. Aga võlg jäi ju alles ja mina olen kohustatud seda maksma. Ja ma olengi maksnud. Osade kaupa ma olengi maksnud. Ma tegin pärast isa surmasi ja Maija sellise väikese lastekodu. Ja noh, ma lootsin, et see Kruus on inimene. Ta annab mulle ajapikendust. Aga ta ei anna, jah? Liisa oli ikka väga suur lõllus sellise mehega tegemist teha. See Kruus on halastamatu. Mis asja ta tegi siis? Saatis siia mingi oma gorilla. Viktor. Viktor, jah, oli ta nimi. Marsis siia sisse. Vedas siit minema nii palju, kui ta sai. Viktori meelest me võiksime lastega kõik kohe prügikasti kolida. Ma ei saa aru, miks keegi teine midagi teinud ei ole? Sellepärast, et juriidiliselt on kõik korrektne. Või siis nad ei usu mind. Kõige suurem jama on selles, et see krunt on ju praegu palju rohkem väärt. Nii et Kruus saab selle müügiga veel päris kõva kopika teenida. Miks ise pole seda maha müünud? Sest et Kruus ei lase mul seda müüa. No laste pärast muidugi ka. Neil on selle majaga siin väga palju mälestusi. Nii häid kui halb. Tead, mul on väga hea meel, et sa tulid, aga mina ei usu, et sa meid aidata saad. Vastu pidi. Ma tean täpselt, mida ma tegema pean. Need lapsed on seda väärt. Oho. No kui sa täpselt tead, siis ma ei tea, kui sul see asi õnnestub. Õnnestub, usu mind. Aga lapsed oleksid sulle väga tänulik. Mina muidugi ka. Hea küll, ma annan endast teada. Hea küll. Mis asja sa tegid? Ma ütlesin, ma lihtsalt leidsin selle kirja, mis läbi su saidi tuli. Ja ma tahtsin vaadata, mis toimub. Ma ei saa aru, miks sa nii vihane oled. Ma ei ole vihane, lihtsalt... No teine kord ütle, kui sa vaatad. Jaa, vabandust. Asi on selles, et mul oli vähem midagi uurida, mingid juhtumid, saad aru? Mida? Juhtumid. See oleks minu jaoks nagu praktika olnud. Mis praktika? Praktika? Mis sa arvad, et mul tuleb kõik raamatutest või? No mis seal oli siis? Üks lastekodu omanik, Anneli Õissaar, kirjutas, et keegi tahab tal krunti ära võtta. Nii? Asi on selles, et ta isa oli kunagi laenu võtnud ja andnud selle krunti tagatiseks. Ja nüüd on see selline, et isa viskas lusika nurka ja kõik ei Anneli kaela. Võtta, seal on lastekodu, jah? Jah, aga üpris keerulistes tingimustes. Mis keerulised? No, seal ei ole mööblit näiteks. Mis asja?
No, üks tegelane tassis sealt mööblit välja. Tähtaeg on kohe käes ja Annelil raha ei ole. Oota, aga kellele te võlgu on? Keegi Toomas Kruusi nimeline. Kruus? Mis sa teed? Mis sa teed? Vaatan selle Kruusi kohta. Nii et kõik korras. Lased mulle edasi tegutseda. Jess, usu mind, ma lahendan selle ära. See on see Kruus, jah? Jaa. Mm-hmm. Jah, no ja see on see Viktor. Mm-hmm. Ei tundu eriti toredad inimesed. Näe, selle Viktori kohta on Viktor Zaitsev, 4 avaliku korra rikkumist. Kallaletung, vargus. Väga hea, väga hea. Mis väga hea, kui need mehed on kurjategijad. Usu mind, see tuleb mulle praegu kasuks. No olgu siis. Selle Kruusi kohta ei ole mitte midagi. No näe. Ja selle järgi tegeleb kinnisvaraga. Kinnisvaraga? Anneli ütles mulle, et krunt on palju rohkem väärt kui võlg. No vat. Mis ta aadress on? Mis siis? Ma lähen räägin temaga. Nalja teed. Nende inimestega ei saa rääkida. Mis ta aadress on? Hüva. Oot, mis asja sa oled praegu sinna või? Jaa, miks mitte? Millel siis? Jaa. Hallo? Tere! Ma tahaksin Toomas Kruusaga rääkida. Seda ei ole. Ma ütlesin, et Kruusa ei ole. Aha, ma tulin Lootuse lastekodu asjus. Oodake. Stop. Siin oled see Viktor, jah? Viktor Zaitsev. Zaitsev, kuule. Mis tahad? Kes küsib? Keegi ei küsi. No? Ma tulin Toomas Kruusa juurde, mitte tema oksehoidu juurde. Nii et, kus ta on? No? Ma olen seal. Tervist! Ma tulin ühe teatud krundi asjus. Lootuse lastekodu. See, kus lapsed praegu põrandal magavad. Omanik samuti. Aga asja kallane. Jaja. Mina osutan oma teenust lastekodu omanikule Anneli Õissaarele. Teenust? Mis sa üldse oled? Mina olen Martin Pajusalu. Ma õpin juurat. Ja me teeme nüüd niimoodi. Teie jätate Anneli rahule ja annate talle väga meeldiva pikenduse, et ta saaks ilusti oma võladil ära tasuda. Ma vist ei pannud tähele seda osa, et mis kasu mina sellest saan. Jaja. Vastu tasuks ei aja mina teile politseid kaela. Ma arvan, et selline koll nagu Viktor pakuks politseile päris suud huvi. Eriti kui nad kuulevad seda juttu veel minu suust, mitte kellegi võlgadesse sattunud naise käest. Üritan sellest asjast natuke aru saada. Kas sa mitte lihtsalt ei tule minu ukse taha? Ei raiske minu kallist aega. Minu külalis lahkust, mitte ainult ei joo minu viskit. Et sina üritad minult midagi välja pressida. Sina. Ma usun, et see on tegelikult üsna mõistlik pakkumine. Nüüd tuleb minu pakkumine. Sa kaad mu silmist ja ei ilmu siia enam kunagi tagasi.
Ja kui ma kuulen, et sa oled politseisse surkima läinud, siis ma hoiatan tagajärjed saavad olema tõsised. Mitte ainult sulle, vaid ka sinu kallilele lastekoduhoidjale. Oh, härra Martin. See kinnistu on minu. Korras kõik või? Mis sa ise arvad? Kas nina on terve? Ma ei tea. Vist on, jah? Kui ma ütlesin sulle ju. No, mis sa ütlesid siis? Seda, et nad on ootlikud inimesed. Jaa, ütlesid. No, tore. Ütlesin Annelile, et kõik saab korda. Ma tean täpselt, mida teha. Kõik läks metsa. Kus sa lähed teda? Välja lähen. Ma pean mõtlema, kuidas Annelile seletada, et peab lastele hakka muud kodu otsima. Kuritöö paigas tehtud fotod tulid. Ainult fotod? Aga analüüsid DNA sõrmejäljed? Mitte midagi ei leitud. Varas oli kas kõik puhastanud või lihtsalt vältinud millegi maha jätmist. Täpselt nii nagu kõik eelmised korrad. No, ta peab ju kuskil vea tegema ükskord. Ta lihtsalt peab. See mees ainult mängib meiega. Näita siia. Ja vaata, niisugune paradiis keset sellist pärapõrgult. Ütle, kui sa midagi ebatavalist märkad. Albuni. Ma lihtsalt ei salli, kui ma ei oska midagi teha. No, mistusin öö läbi üleval, vahtasin vanu toimikud läbi. Vahtasin vanu toimikud läbi. Aga mida me temast üldse teame? See, et ta varastab suuri summasid. Nii et me teame, et ta on kurjategija. Arved tühinevad hetkega. Tavaliselt on tal vaja ligipääsu oma ohvri arvutile või pangakaardile. Tore, tore, jah, aga mida selle kõigega peale hakata? Miks see arvutivärk on üks müstika? No mis oli vanadel pangaröövidel viga? Tuli mingi tüüp, ähvardas relvataulise esemega. Võits raha ja kadus. No, lihtne. Aga avastada oli ka lihtne. Mingi jälgi ikka maha. Aga nüüd? Ikkeb läbi arvuti. Raha läheb pangakontolt pangakontole. Mingi pätt tuleb kuskil pangaautomaadis, võtab kõik. Täiesti karistamatult välja ja meie jälle pikalinaga. Ma vaatasin need toimikud läbi, mis te mulle enne andsite. Nii. Tekis lihtsalt üks küsimus, et mille järgi üldse oma sihtmärke valib? Ma mõtlen seda, et need inimesed, need ohvrid, need on täiesti erinevad. Pankurid, ettevõtjad, poliitikud. Sa arvad, et äkki on nende vahel mingisugune seos? Võib olla. Mul on sulle üks ülesanne. Jah. Latte, viie suhkuga. Sa ju tahad, et ma üles sarkaks. Te peaksite hoopis magama. Seaduse silme ei sulgu. Kuule, aga see tegelane, kes siin enne käis. Mis sa tahtis? Arvas, et saab lastekodu kinnistut välja pressida. Poisik ei saa ikka millestki aru. Mis ta rääkis? Ähvardas tuttavatega politseis. Kuule. Ma tahaks suga rääkida. Noh, minu tasu. Mis sellega? Tahaks kätte saada. Kus sa saad? Kohe. Oi, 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 Viktor, mis nüüd on, ha? See juurapoisik käes hirmu nahka või? Ei, ei, ei. Noh, lihtsalt vaata. Mul on
politseiga nii palju pistmist, et no, kui see peaks juhtuma, siis... Midagi juhtub, ära muretse. Ja, no, ma ei muretsegi, aga lihtsalt, no, kui see peaks veel juhtuma, siis ma tahaksid võimalikult kiiresti võimalikult kaugel olla. Aitäh. Minu osa. Milline sinu osa? Mõtlen sulle ühte. Sinu osa ongi see, et sa saad siit rahulikult välja kõndida. Mis mõttes, nagu meil oli kokkuleppe? See on minevik. Sina peaksid rohkem tuleviku pärast muretsema. Ja kui sina minult veel midagi nõuad, siis on sinu tulevik tume. Tead mees, me leppisime kokku nii, et minu osa või? Mis? Lähed politseisse. Ära aja naerma. Ise sa tõmbasid selle asja endale kaela. Ütlen sul ühte asja veel. Mitte keegi ei tunne sinu sugust puudust. Mitte keegi. Shouldn't give up, even when things look very dark. She had been shuttled between different hospitals, different medical providers, and all of them kind of shrugged, and they didn't really know how to help her. We were able to help her legally and also help plug her into a better set of medical doctors. So ultimately, we also got her hooked into a brain rehab group. So ultimately she was able to get a partial recovery from this stroke and today is doing reasonably well. Jätkame sealt, kus viimati pooleli jäime. Loodan, et te olete jõudnud tegeleda ka oma iseseisva tööga. Nagu ma juba ütlesin, praktiline ülesanne moodustab suurema osa selle kursuse hindest. Juura ei pöörle ainult teooria ümber, tegeleda tuleb ka inimesega. Teie ülesanne on kaitsta oma kliendi huve ja mitte ennast isiklikult segada nende probleemidesse. Ma eeldan, et teil kõigil on nüüd mingi juhtum välja valitud. Valmistage ennast põhjalikult ette. Kliendiga kohtudes arutage kõiki detaile. Tehke palju märkmeid. Küsige üle. Veenduge, et te olete kõigest õigesti aru saanud. Isikliku tunde tuleb jätta taha plaanile. Järgmisel korral esitate oma juhtumit. Thank you.
Issand. Issand. Lapsed! Lapsed, kõik! Lapsed, te ei pea muretsema! Kõik on korras! No, kirjeldage siis, mis siin õigupoolest juhtus? Ma olen juba 100 korda rääkinud. No. Tulin duši alt, uks oli lahti, arvuti oli töötas, konto peale oli ümar, mida kurat siin veel rääkida on? Jah. Aga on teile aimu, kes seda teha võis? Või kõigil on vahendusi, rikkamatel on lihtsalt natuke rohkem. No aga keegi konkreetne viimasel ajal ei ole teie tähelepanu alla jäänud? Ei! Ei tea, no. Mitte kedagi, kes tahaks üritada. See praegune sobib kokku meile ühe väga hästi tuttava vargameetoditega. No, mis te temalt teada on? Mingi järjekordne häkkerroju või? Nii ilus, kui see teooriaga ei tundu, pole aimugi. Aimugi? Mõttes, kurad, ise olete politsei. Mida te teete siin üldse? Ma palju kaduma läks? 5. 5 eurot? 5? 500 000? Nüüd terve varandus. See teie meelest naljakas või? Ei, muidugi mitte. Aga... Kui ma tohin küsida muidugi, et kuidas te nii suure varanduse olete saanud? See pole teie asi. Tõsi? Aga ma võin väga lihtsalt selle oma asjaks teha. Olge hea. Tulge näed, siin olid mõned... Võtke näiteks need dokumendi kaustatsid kenasti kaasa. Ei, ikka on parem, mida rohkem me teame. Teil pole mingit õigust minu asjad sorida. Kuulge, kas te tahate oma raha veel näha või ei? Ja härra Kruus sooviks nüüd väljas tassikest cappuccinot nautida.